Le littoral n'est pas le seul concerné par les inondations. Les fortes pluies du moment ont causé des dégâts à Grand Santi sur les bords du Maroni. 4 hectares situés au sud du bourg de la commune sont inondés. Les habitants des Campous, Atiti, Kolupoté, Tonka et Atemisi se sont réveillés ce matin, les pieds dans l'eau. Les familles sinistrées sont toujours dans la crainte car l'épisode pluvieux n'est pas terminé. Le maire Félix Dada s'est rendu sur place ce matin. Sa réaction. Comme vous le voyez, les images parlent. Là, nous avons un certain nombre de campos qui est vraiment inondé. D'ailleurs, nous avons pu voir le vidéo de villageois qui nous montre vraiment que ça devient compliqué. Parce que la pluie ne cesse pas de tomber. D'accord. Et puis, si ça continue, ben, nous avons mis des points d'accueil. Hein, s'il faut déplacer les gens, nous avons pris l'école de Béli Campo, l'école de Abagui, ainsi que l'église et la salle informatique de Béli Campo. S'il faut déplacer les populations, ben nous avons de quoi, des endroits pour le mettre à l'abri. Mais nous prions que cette pluie cesse de tomber. Voilà.